amına. Güzel güzel. Tek sürttü amına koyayım. Bir anda bir şey yaptı yavşak. He? Aynı lastik. Aynı şey stok. Hiç ellemedim. 23 model mi? He? 23 model. Bu 23. Seninki? He. Ama tutuşu iyi lastik. Isındı mı güzel danlık da. Şu Süper Corsa falan olsa daha güzel. Bir seninki aratalım tur, sıkıntı yok, ben şey yaparım. Ben bunu Sabuncueli buraya geliyorum ben ara sıra. 3 turlar atıyorum, çıkıyorum gidiyorum. He? Reels'larda görüyorum. Güzel ya, aynen. Fazla zorlamadan, sıkmadan. Bir kere işte o videoyu biliyorsun abi, şey salladı beni amına koyayım bir kere. Ondan beri böyle bir riskliydi ama şu an güzel yani. Isındı mı güzel gidiyor. Aynen. Mono kapak var aynen. Her şey amına ayna biliyor. Aynı çıkardım. Şu şeylerden alacaktım. Gidon aynası var hatta. Şunlar çok zor çıkıyor, çıkartamadım ya. Ya benim eski motorumda da zor çıkıyordu onlar. Aynen. Normal stokları geri takacağım. Ne zamandır takmıyorum ama onları bir takacağım.